Sa bhí sé anseo tá muid ag fécinn ar ceise dó an páipéir d'Ardleibhéal mata don taithí Sóisearach agus beár go dtógadh sé timp lear 15 nóiméad ar an tús féin an ceist seo aanamh. So, sa tábla híos taspáintear ó fad ina centiméadar a léim grúpa dáta ricmórtas sa léim ada ar scoil. So we have centimeter scríofa an sin, fad a léime, idir nád agus uchtó go dtí 160 agus soán mar atá ar an tábla an sin. Agus nó beaga is ciall le uchtó go dtí 160 ná 8 centimeter nó níos mó ach níos lú ná 160. I bring amach líon na náltaí a léim níos lú ná 210 centimeter. So tá muid ag fécinn ar na daoine seo. So níor léim aine níos lú ná 8, beirt níos lú ná 160, seachtar eile an sin níos lú ná 210, so na daoine an léim níos lú ná 210 centimeter ná néanaar. So ní dalta a chuir mé an sin. Haring histogram chun an tálas a thaspáintear sa tábla a léirú. Buin úsad as na aiseanna agus na scálaí híos. So, leis an eolas seo, becar go bhfuil sé seo déanta le peann luaí agus rialúir an scoil sé déanta go cruinn agus a gceart ar an ríomhair is féidir lom crut dronalóg a úsáid. So níl aine ó nád go dtí 8. An sin ó 8 go dtí 160 we have beirt an sin. Suas go dtí 7 ar an y-ais, le haghaidh an grúpa ó 160 go dtí 210. An sin ó 210 go dtí 320 we have beirt duine éig. So tá sé cinál dachar gacrad a cumad ar an scáilán ag an imcéine ach tá spáinnig mé gacrad go cruinn ag an deire. Agus an sin we have tror ó 320 go dtí 400. So na cinál grafanna seo just bí cinnte go bhfuil muid ag déanamh é go cruinn ag tógáil ar cuid ama nó muid ag iarraidh me marcanna beaga cáilte guinn mar nach bhfuil sé déanta gart. So again, just chuirfidh mé gacrad ar an scáilán ag an imcéine an scoil muid an seici ana bhéir. So ó nád go dtí 8 we have nád 8 go dtí 160 we have suas go dtí 2 ar an y-ais, suas go dtí an 7 céician eile, an sin suas go dtí 2 agus arás síos agus suas go dtí 3 an sin. Just bí cuairmach ar an y-ais nóras rud é nach bhfuil gach uimhir an sin, go bhfuil muid ag déanamh é sin i gceart ach go thuaithe nuair atá muid ag dul idir cúpla uimhreacha atá ar an y-ais má déanann sé ciall. So an cuid sí den ceist seo, I bring amach an líon is mó daltaí a bhéadfáil léim níos mó ná. We have níos mó ná 200 centimeter a bheith déanta acu. So an líon is mó daltaí a bhéadfáil níos mó ná 200 centimeter. So is rás suas an seo go dtí an tábla tá guinn ag an bóir. So más rud é go muid ag fécinn ar an tábla, 200 centimeter tá sé le linn an tréimhse sin. So a líon is mó daoine gur féidir le léim níos mó ná a méid sin. So tá muid a caint faoi cínte an beirt duine ag an sin, cínte an tror an sin. Now nóras rud é go bhfuil muid ag caint faoi 200, déiteigh an seachtar ar fad a bheith thar 200 is dig sa grúpa sin. So is féidir linn an seachtar sin a chomh comá, so we have seachtar mód a tror mód a beirt duine ag. So an sin we have 22 dalta. Just bí ag fearmach ar an teanga tá núsáid an líon is mó daltaí agus atá ag léim níos mó ná 200 centimeter. Cuid D. Buin úsad as leor luachana eitribh chun an meán fad a léim an grúpa dalta a bheas. Tuach mé rais go dtí an focail sin ag an nóiméad, bíochtach freagra carcadí an centimeter is géire. So, ag an muide seo, ní féidir linn an 4 meán ibre amach, mar tá an eolas tugadún leis an tábla ó nád go dtí 8 and so on.
So is féidir linn é a bheas. So tá mé just chun an tábla sin úsáid arís. Curthaigh mé é síos leis an ceist atá a dhéanamh againn. So na leabhar luachana eitrimh atá mé a caint faoi ar na uimhirge idir nád agus uchtó. So tá mé chun iad a chur síos anseo. So ó nád go dtí uchtó we have 10 agus an sin uchtó go dtí 60. Is féidir linn iad is simú le chéile agus roinnt ar 2 chun a bheith cinnta faoi. So we have 120 agus an sin 160 móda 110 roinnt ar 2. We have 200. 200 is a 10 móda 300 is a 20 roinnt ar 2. We have 208 agus an sin 300 is a 20 móda 400 agus an sin roinnt ar 2. We have 360. So nóir nachfuil is a gcuin go dtíorc an abhsonraí. Is féidir linn na leabhar luachna úsáid chun an meán fad a bheas mar dearann sé mar chuid an ceist seo. So leis é sin, leis an leabhar luachna atá úsáid againn, we have a Minicíochta ag an bun. An meán beidh sé 10 fá nád agus an sin móda 100 is a 20 fá 2 móda 200 fá 7 móda 208 fá 2 móda 360 fá 3. So just leis an tábla in úsáid againn. Is féidir leat na leabhar nua gna a scríbh an bór an sin. Tá mé gur just bheith cinnta go dtuigeann sibh cad atá a dhéanamh agam an sin. So len na leabhar luachna an sin tá mé ag gulrú 10 fá nád agus an sin 100 is 20 fá 2, 200 fá 7, 208 fá 2, 360 fá 3 agus tá muid chun iad sin go léir is simú le chéile. An sin tá méid umlán daoine ag tastal. So we have 7 móda 3 móda 2 móda 2. No paislí tá muid ag iarraidh iad sin a cuireamh suas. We get 4 is 20. So an sin beidh muid ag roinnt na uimhirge sin le 24. So an sin we get nád, we get 200 is a 10 agus an sin 1400. 200 is 8 fá 2, we get 3,360, €1,000 agus 8 agus an sin haar 10. So is fiú cúpla céim a thógá chun é seo dhéanamh, beidh sé anéasca butím beaga dhéanamh ar an ormhan dá mar é go raibh tú chun gach rud an sin a chur isteach ag an imcéine. So 210 móda 1,400 móda 3,360 móda 1,008 agus an sin roinnte le 24. We get 760 haar 3. Now dearann sé mar chuid an ceist chun é sin a scríb go dtí an céim is gíre. So sin 200 is a 3.3 ag dul raig mar sin. So go dtí an céim is gíre beidh sé 200 is a 3 centimeter. Agus an sin cuid í tuair mastacán cócrainn agus is féidir leat ar an fad Airmheánach a léime taspáin de ibre amach. So arás suas go dtí an tábla seo. So arís tá muid ag dailleadh le 4 is 20. Cílíonn sé sin go bhfuil leis an réimhir tá gceist beidh 2 ar na 2 So tá muid na géirí i búramach cáthát an bhfuil an leathmhaointe. Beidh muid a caint faoi an duine atá sa 2 áit agus an 3 áit ag an sin. So ag cuireamh suas níl aine sa grúpa sin. Agus an sin idir 2 agus 7 tá néanaar an sin 2 sa cé grúpa eile. So cílíonn sé sin go mbeadh an 2 agus an 3 duine dhéag beidh siad mar cuid den grúpa sin. So an sin más rud ag go raibh mar ag géirí measc an cócrainn agus is féidir linn a dhéanamh ar an
fad a léim an duine ar bhánach. Beidh sé idir na gá uimhreacha sin. So rís d'fhéadfaidh muid an uimhre sa leor a phiocha amach an sin, nó an leor luach eitra bheith úsáid. So beidh sé sin 280 centiméadar. So tá mé chun an fad ar bhánach a chur an sin. Agus dúircha thugá faoin airg bhfuil an bosca don freagra síos an sin, so curthaigh mé an fad sin an sin. Agus sin é le ceiste dó.